Kwthar chati mwswngwi tinini o pandano songchai rwnani thangwi tongo. Jotono phan khe yapha khoroklayano phaidi. Chwng abo sinani chini belai nangkukmani, chini dorkar sinani. Chwng 9 tarik August, protek bosorono bisi brum brum chwng celebrate khaio Indigenous Day. Tamni hinkai 9 August o hani bwsa, ha-o puila yapri riwi o hano borom rwui o hano chwng oboni bagra hwnwi hinjakmani bagwi o Indigenous Day celebrate khaijago. Chwng wngkha hani bwsa. Ha-o chwng oro, chwng je jagao tong, jara chini indigenous, chini oro khe Tiprasa hwnjago, kwbangma country o hwnkhe kwbangma bumung tongo, chwng khe oro sak sakno chwng Tiprasa hwnwi gosigo. Chwng oroni indigenous, chwng oroni hani bwsa tangwi hwnjak, karon hwnkhe chwng oro buini sai swkang yapri ri phaikha, buini sai swkang chwng oro hani bagra wng phaikha. Amo khe chwng hani bwsa hwnjago. Hwnkhe hani bwsani daitto tamo tongnai, responsibility tamo tongnai, chini vision tamo wngnai, chini future tamo, chini agini siri siti tamo, abo siwi, abo salaiwi chwng bwskango ma himlainai. Chwng community wngkha chini pillar. Chwng jephuru nok swnam, chwng aphuru pillar. Pala jeta hinlaio, chwng abo swnamlaio. Pala chwng tangwi kai, nok no rak rwna bagwi. Chini society, chini community no rak rwnani bagwi hinkhe chini dopha, chini society, chwng pillar wngwi ma bachanai. Pillar hwnkhe sabo nwng ang hai Tiprasa dophani jara hani bwsa hwnjaknai, community ni jara head tongnai. Bo bureaucracy o phano tongmano, bo rajniti o phano tongmano, bo kheto khai chanai phano wngwi mano. Khe hano chini o society no rak rinani, chini o dophano kwrak khainani, aboni pillar wngkha community. Tini jotto miliwi oro khatung khaja khai program khailaimani, oro kunu political parties involved kwrwi, kunu kwchak kosom kuphur hinlaiya. Chwng oro tamo wngwi phai, hani bwsa Tiprasa wngwi phaio. Hamya manwi no khe chwng khibinani, kaham manwi no khe chwng narwknani, obo se chini sinimung. Tiprasa hwnwi bukhugo phaikhe se bwsago goosebump, jeta chwng sakcherma kao hwnmani, buikhumu bachao hwnmani, obo chini bwsago, chini mentality, chini bokhorogo hapna nango. Tiprasa hwnkhe no chini ekdom bukung chugui thangna nango. Karon nono hani bwsa, hani malik nwng hwnwi se sinimung rijakha. Ang bagwi norok jotono koinai, chini daitto, chini responsibility, chini future generation no bo chwng agi chini nana thagu song tamo phwrwngwi kwlang, chini siri siti tamo, abono chwngbo future o, future generation no phwrwngwi kwlangnani, borokno chini siri siti tamo, chini agini past, chini history tamo, siri kwlangnani chini daitto. Ang bagwino angbo tini khoroksa oboni daitto oro participate khainai, angbo somajno tisanani, chini dophano rak rinani hinwi angbo jehetu o field o phaikha, o yapri seka, o lama o romkha, norokbo abo hai kheno jani jani je mansak, jani jani je capacity level o chuktwi je mansak dophano bwskango tisai twlangna bagwi, bwskango dophano bahai khe kwrak khai twlangnai, chini somajo hamya chayano bahai khe khibiwi, kahamno bahai khe phwrwngwi twlangnai future generation no, abono sirinani bagwi se chwng obo hai khe program kaham khai ma khaio. Tini jara phai manjak phainaino belai belai ani paiphlaiya hambai, jara bureaucrats phainai, jara hodani okra phainai, jara social activist ni jara phai tongnai, jara program o participate khainai rokno ani bwkha ani paiphlaiya hambai. Norok phaiwi se program hinjago, norok dophano tisawi twlangnai a mentality tongmani bagwi se Tiprasa tabukbo kwthang tongo. Future o bo chini Tiprasano chwng bahai khe kwrak khai thanai, chini future generation no chwng tamo sinimung rwi kwlang mannai. 10 bosor pore nini o phan tongla, nini next generation, nini phainai bwsa bwtwi busuk, borok se nini jaga nanai. Borok se agini siri siti no siwi tabuk dophano bahai khe kwrak khai kwlangnai, abo hai borokni bo mentality bahai khe chwng set khai kwlangnai, bahai khe example rwi kwlangnai, abo se chini chaitokmung tongnai. Paithago abo saino ang ani kokno mwthaksinai, jotono no Tiprasa hani bwsani salno ani paiphlaiya hambai, ani bwkhani ani hamjakma tai chibai yapharwi ang ani kok orono mwthakkha, hambai.